di notte, versu 2 o 3 ore di u meziornu. Emu interratu i nostri parachutes, eh, cusì i nazisti ùn ci pudianu micca vede. Cumu i nazisti? Mi contava a guerra di Vietnam, ma oghje ci sò i nazisti à mezu. Ah, ancu à mè mi paria chì c'era qualcosa chì ùn andava micca. Sai, u Vietnam hè di l'annate 70. Ma allora cumu mi sò truvatu custine? C'était pas ta guerre. Oh, ai fatti in furia! Oh, vai, ùn c'era nimu nant'à a strada. Ghjera bè allora cù u to Djokovic. Và bè, ci simu campi, Stefanu m'hà fattu fà tuttu u giru di Bastia, oh, basta. Oh, basta appena. Cumu parli? Cosa? Allez, a sapia. Avà ghjè Bastiaccia, tchè, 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 Bastia, hià! U cameleone hè di ritornu, è po dopu ch'hà da esse, ai da empie a casa di balle di tennis perchè chì monsieur face u tennis. Eh? Allora, stasera ci guardemu un bellu film è dopu tù ti ne vai quand'è tù poi. Un film mi viaghju vulinteri. È allora? Ma prima nettu i piatti, quantunque. Ah, nò, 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 i piatti i facciu eiu. Ùn t'occupà di nunda, t'occupi di u film solu. Eiu sò in piena forma, m'occupu di i piatti. Tù scegli u film. Bon. Ma prima aghju da andà à lavà mi i denti. Ma perchè? Ai a brossa à denti quì? Questu ùn mi l'aspettava micca, oh. Oh, vai in furia tù, va bè. Oh. Ùn mi dispiace micca, nè? Allora, stammi à sente. In camera ind'è mè t'aghju da fà un picculu scornu. È cusì metterai i to affarucci, vedi? Metterai a to camisgia di notte, e to ciavatte, tuttu, tuttu cusì. Chì ne pensi? Allez, aiò. Qu'est-ce que tu fais, ma biquette ? Je cherche un psy. Mon Dieu, ça va pas, tu craques ? Je t'avais dit, tu fais trop de choses, hein. Mère, patronne, Madame Gambini qui t'appelle toutes les 3 secondes, t'inquiéter pour ton père. Ouh, ça va, je cherche aussi un dentiste. Tu perds tes dents ? Dans 5 minutes, je t'en mets une, c'est toi qui vas les perdre, baba. On ouvre un centre médical aux logements sociaux, alors je cherche des spécialistes qui vont venir au village. Ah ben dis-le, quand tu m'expliques, moi je comprends, hein. Ouh, va, sers-moi un verre d'eau, va. Tu es déshydratée ? Ouh. Oh, ai vistu chì si smarritu? Cosa? Aiò, ùn ai micca vistu? Ma chì dici? Avis de recherche. Loulou a disparu dans la région du Cortenais depuis une semaine. Aperçu pour la dernière fois chez sa mémé pour le repas du dimanche. Oh, puttana. Oh, chì hè stu puttacciu? Eh, ùn avete da caccà. Quandu stò 5 ghjorni senza cullà a pelle, dopu hè cummedia, è mi magagna. Oh. Taille, 1,80 m, yeux bleus, signe particulier, petit-fils indigne qui n'aime plus sa pauvre mémé. Aiò, aiò, fratè, aiò. Ah, ma voli ride o chè? N'importa chè. Cosa? Cumu voli esse nurmale cun què? Certi scrivenu chì roba scema! Per quale ci piglianu? Ci vulerebbe à sciaccalli un prucessu, eh? Perchè? Page 6. Accepte-toi comme tu es. Page 22, comment perdre rapidement ses kilos en trop. Page 44, recette du fondant chocolat caramel. Cun què ai da diventà bipolare, ti dicu, eh. Cù disturbi alimentari. Bè, ùn hè tantu faciule, eh. Cosa? Bè, mi scrivu nant'à un situ di scontri è ci vole à risponde à una quistione. Décrivez-vous en un mot. Micca tantu cumplicatu, nò? Per voi forse. Basta mette chjucu o grossu, ma eiu... Nò, nò. Ùn sò s'aghju da mette bella o ballina. Vide, eh? Chì ne pensate? Ah, cacciatemi stu cascu, cusì ùn sapete più nunda. Orlandu! Orlandu! Oh! Orlandu! Ehi, qu'est-ce que tu fais avec cette tronçonneuse ? Ben, j'ai le cantonnier qui est en arrêt maladie et un arbre qui est tombé sur la route. Faut bien que quelqu'un s'en occupe. Non, mais ça va pas, tu vas pas aller découper un arbre toute seule, c'est un truc de bonhomme, ça, oh. Et ça va, j'ai fait pire dans ma vie, hein. Et puis je sais que toi, chéri, c'est pas trop ton fort, les travaux manuels. Quoi, moi ? Mais moi, je suis né dans un champ d'artichauts, moi. J'ai pas peur de me salir les mains, donne-moi ça, je vais te montrer. Allez, allez, va. Vas-y, va me chercher les vêtements de protection, je m'occupe de tout. Alors, comment ça marche, le truc, là ? On va voir ça. Ah, voilà. Claude ! Claude, qu'est-ce que tu fais ? Hein ?